ndagusohokane wenyene ucuzana n'abagenzi bawe uzawashitse mu nzu ama ngo gende gutampaye ntani ukoresha udukingirizo nataka kwenda shaka umugore avize ibisusu nataka kwenda umviriza nataka kwenda Yes, akunzi bacuro TV ndabaramukije kuri mikoro muri kumwe na Jazz Masamba binyuma ya kamera nitije se bandanya mukana subscribe na comment tuzabazana amakuru meshigiye atandukanye. Uno muzi ndi kumwe n'umuririmvyi navuga yuko muri kino gihe afise titre yiwe misi y'indirimbo ziwe usanga zisangije amatitre ariko ni ndirimbo nziza uzumvirije rimwe na rimwe ushobora kugira ubwoba ati mbega ino ndirimbo kweri izo habivuzwa canke bazoyugara iteramara ko no munsi kuri YouTube. Turi kumwe na FABBY TOZZY kuva mu ntara ya Rumonge ubunye mbwasigaye yarabaye umusore noneho umuji waramufashe yakorera umuziki mu gisagara cya Bujumbura nakuramukije umeze neza. Merci. Meze bon ndashima Uwiteka Imana ntanziko. Je maze kumviriza ibintu ririmba ngo ame nibaza yuko nta gusanganya bibiri yanda gusangara abakobwa. Si kwanza benshi baranegwa kumenya neza aho ndi jewe ndumumizima. Abantu ndasavye mu ntaure ndumumizima. Mu bitahure kandi ariko kuba ndumizima ndakunda cyane abakristo cyane gusumba abamizirima. Yego urakunda cyane abakristo kuruta abamizirima. Tugende indirimbo tuwe kundirimbo ngo nataka kwenda kwanza ako kantu ndakakwenda nagakoshatse kuvuga iki kwasha wongera ugahinyiramwo tinataka kwenda mana yanje je ivyo bintu navyo navuze murambeshe. Yes bakunzi bacuro TV nataka kwenda sinavuze na ivyo bintu ati nataka kwenda indirimbo turayifise ngaha anya kubera abaduhinyuza baraza kuduhinyuza anya nibaza yuko tuyifise isi ndirimbo yiwawe nataka kwenda umviriza nataka kwenda areka kubihindura sha akunze bacuro TV turagashiraho bwacu kumviriza yuko ibyo yavuze ari byo abantu benshi na cyane ko barayivuza baravuga ati ino ndirimbo barugarisha umuntu akaravuza indirimbo yiwawe ino ndirimbo ngo manzu yihagarike kudurayivuza mu ijoro ariko ryamye wenyine bivuga ni kubera ko jambo wavuze ati nataka kwenda kubera ko kantu kweri wagashize mu ndirimbo ibyo bintu n'ububeshi je pense que n'abantu bashaka gusa kubihinduramo kundi ariko je naririmbye nataka kwenda ariko mu gihe uriko urabivuga ivyo bintu vuze nyene je ntavyo novuga mugabo gasoye ko nyene oya ntabwo nta nivyo navuze ni nabantu nimwe mu bihinduye kwanza ni njya mbere ndavyumvise wanyu ivyo je navuze nataka kwenda shaka kugenda Selma nataka kwenda basi akukonyene yese bakunzi bacuro TV nibaze ko tuza gukashiramo kugira abantu bamenye ukuri bo nyine barakumviriza hanyuma nyine ashaka subira nkuko yakavuze muga turazi ko aza kuvuga ibitandukanye. FABBY TOZZY urumwe mu baririmbi twavuga yuko umaze gusohora indirimbo zisha kuri 3 zimaze gukora beshi mu mitima y'abantu beshi baribaza FABBY TOZZY no mu Burundi sangwe no mu Tanzania nyene gusa arazi kirundi fresh. FABBY TOZZY no mu Burundi nationality y'Uburundi mvuka mu Rumonge benshi barazi ariko ndavuga igiswahili ndavuga ikirundi ndagerageza na kongereza gatoya ivyo byonye nivyo nzi kweri kuririmba amapiano cyane. Ni kubera ko ariho nisanze ndi nkitangura umuziki sinari nzi ko nzoririmba amapiano sinari nzi ko nzonabishobora ariko mu gihe uri kuragerageza kwirondera aho wisanze uguye naho nye urumwe mu barimbi navuga yuko bashira uburyo bwishe muri video aho navuga yuko utandukanye n'abandi ndavye abantu baje muri video bagiye bose bakenerwa kwambara bakenerwa kudeparaswa bakenerwa kurihwa management yawe imeze gute muri rusange? FABBY TOZZY n'umuntu ubwa mbere na mbere abantu bomenya yuko akora ku giti ciwe nkora ku giti ciwanje ariko sinokwibagira inyuma abantu babifashamwe burya abantu nubwo batogufasha uburyo iyo bagufashije ivyumviro n'ibitekerezo ni navyo kenshi twama dusaba abafana bacu ivyumviro n'ibitekerezo le comment zanyu tuba tuzikeneye so mu gihe mudufashije ivyo biba bikwiye sinobibagira abafana banje sinokwibagira cyane hanini staff ya
yanje ibi indi nyuma iri nyuma ya vyose yeah. Kubera iki kaya kantu wavuze ati ujye mu pasiteri ngo asigaye inde sumu pasiteri ni prophet navuze ati Asiguye ni prophet canongera ati ibitaturaba turabe hasi so mugihe navuze ko Asiguye ari prophet hariho abamwemera hariho n'abatamwemera so rero kugira ngo ntimugume muharira mu bitinde ko naciye nongera ati ibitaturaba turabe hasi muri ya ndirimbo hari utuntu watwibukije tugiye dutandukanye kera bahora batwigisha yuko bapima amazuru mugabo twebwe twavutse je ntavyo twabonye ariko turabibona ko ariko yabishize mu ndirimbo nabisize mu ndirimbo kubera ko ni indirimbo nari nateguye ko isohoka vuba imbere yuko dushika le premier l'indépendance du Burundi kugira ngo nibutse nyine abantu yuko hari kera ibintu byo gupimana amazuru ngo n'umuhutu n'umututsi all in all turabarundi hari n'indi creation nabonye muri video yawe werekanye abanyamwema hamwe bakingirwa ahandi bagakumirwa igashusho washatse gutanga iki kwanza premièrement nagomba mfute ikintu kiri mu mitwe y'abenshi ikintu kiri mu mitwe y'abenshi abantu benshi bazi FABBY TOZZY nk'umuririmbyi aririmba indirimbo zihariye kandi zitagira message ariko indirimbo ziwanje zifise message nini cyane mu gihe wicaye ukazitekerezaho ukazumviriza witonze apana kuko kwanza deja ndirimba ahantu habiri indirimbo yanje bifise igikorwa cy'ibintu bibiri bantu batashaka kumviriza amajambo bashaka gutamba barajamwo bagatamba ntumviriza ikintu na kimwe umviriza beat gusa utambe hariho na babandi bantu bumviriza beat bakongera bakumviriza amajambo abo nibo bantu baronka message bien bayitegereje neza kuko aho nk'akarorero navuze ati abanyamwema murabagwanya muri video nashatse kwerekana neza yuko kera twaraca ahantu bakatubwira ati abanyamwema ubu bariko barabahiga ukumva ku makuru ku radio ngo urumva ngo umunyamwema yatakaye bamufatanya ibihimba bya nyamwema by'umubiri abijya bintu ntabikiriho je pense ko hari kera niyo mpamvu mu ndirimbo ravuze ati hari kera ibintu ntabikiriho nitwibagwanya en fait ubu turabana nabo turabatwara abagore tukabarongora abana tukavyara c'est simple abana tukabyara urumwe mu baririmbyi novuga yuko twakumenye cyane umaze kuririmba indirimbo ukavuga Fizo ari nawe umuntu wa mbere novuga yagupostinze mu baririmbyi b'u Burundi Fizo uramaze kugira ibakwe mukabonana amaso mu yandi kuko barabonye yuko umenga urafitana imigera nderanire nawe Fizo novuga ko mu banyamuziki ba mbere dufise mu Burundi mu Marigenti ari mu barigenti dufise mu Burundi kandi ni zimwe mu ndoto zanje ndifuza guhura nawe face to face akama ikiganiro kujya dushobora gusaba audience kwa presidence muri presidence ariko ndashaka nanje kwicara na Fizo kugira ngira ibibazo binabiri ndamubaza ngira ivyo niga ko kuri we ariko kandi nigeze kugira ibako ryo guhura nawe ariko hari muri competition ya nanje ndaririmba kandi sinitayeho n'urubanza n'ikibanza natoye ariko hari impamvu nari ngiye hariya je sinari ngiye no muri competition ko ahubwo nagiye kubera ko nari nzi ku Fizo ari muri judgment cyane ngira ibitekerezo yuko ninaheza hajya je sinari guhiganwa hajya vraiment ninaheza hajya ndaza kuronka akanya basiko kumuvugisha ariko ntibyashobotse so munyuma byagiye biraza ndabandanya nkora umuziki kugeza nanone ariko kino gihe nararose support nini ya cyane ivuye kuri we narinzi yuko narimwe mu buzima nzoyironka nk'umuntu nka Fizo kunyandikira jewe urakunda no kuvuga n'abandi baririmbye mu ndirimbo zawe ngo wa muzungu ahebe Natasha benshi bakira ati mbega uno muririmbyi kubera iki azana twatuntu nyene abantu baba bashaka kumva tumavuga mwirigara bakasha kwita muri beat mu kugira utangwe ukwanze gusora indirimbo ubanza kwicarana n'abana cyangwa kubanza kuja mwirigara bigenda gute premièrement kugira ngo nandike indirimbo kenshi ni bisaba ko mba DJ nyene iyo ndije nyene ndicaye mu nzu kwanza ku bantu batazi ubuzima bwa FABBY TOZZY ndakunda kwicara je nyene ndakunda kuba je nyene no ngandibana je nyene
iyo nicaye nyine ndonka umwanya munini wo kwiyumvira ibintu byinshi, wo kwiga ibintu byinshi, wo kwandika ibintu byinshi. So iyo nanditse ikintu kiri compliqué gutahura, kiba kiri compliqué kubera nyine kiba candikiwe abantu batahura byihuse. Urabona nk'abantu badatahura byihuse bashobora kumva indirimbo yanje abantu nk'abaririmbyi iki nk'avuze ibiki, ariko mu gihe wicaye neza ukabitekerezaho urumva neza ko hari message natanze. Tugende kwanza ku ndirimbo mbega nta soni hamuzanije ndagutira ko kantu mbega nta soni. Nta nisoni novuga ko ariyo ndirimbo yanje ya mbere y'amapiano natanguriye ko nja gukora nta nisoni. Abantu benshi ntibari banyiteze muri ubwo buryo, ariko kubera ko nashatse kubagirira akantu no kwita surprise nabakoreye nta nisoni. Ide yaje ya nta nisoni yaje yarije ivuye aha, nari nicaye maje nyene n'umugenzi aca telefona umushube wiwe aje acazanana n'umugenzi wiwe. No ariko yari yamubwiye kuri telefone ati ndaje, ariko oya yari ndaje atwe twicaye gusa ukaba ndaje, ariko tuzanana n'umugenzi wanje. Uyu mu friend wiwe wanje yari yateguye yuko uyu mushube wiwe niyaza baca bagenda mu vyabo. So ariko rero aca mutega umutego yuko aza kuza n'umugenzi wiwe, aca mubwira ati aca aramisigurira ambwira ati urumva rero kwaje n'umugenzi wiwe je cambura bwa buryo bwo kugenda bwo gucomoka tujane. So wewe ucugumana n'ujya mugenzi wiwe hama je cenjana nawe gusa. Aca numva birantwengeje, so ide yatanguriye aho nyene ngenda ndavyumviraho cyane. Nyene kuri kapera je ndakunda umuririmbyi yuko ndamwumva nkawe apana bya bindi bamabasha nk'utotiyonga. Ya ntagikeneye agahinda nawe yigombera wa gisapu nta n'isoni n'amashuri nayo yize ndabaye inkwano y'umuriyoni ndakwandikire message ngo inomero wayikuye hehe ndagusohokane wenyene ucuzana n'abagenzi bawe uzawashitse mu nzu ama ngo gende gutampaye nta n'isoni. Indirimbo ngiye irasohotse kwabonye ko yakiriwe abantu benshi batandukanye barayishimye. FABBY TOZZY muri kino gihe turabona yuko hari abaririmbyi babiri novuga yuko bakoresha zirya beats ziwawe nyene bakubita umudundo nyene ukavuga ati ego. Hariho uwitwa Elipro hanundi yitwa Oleg, benshi barakunda kuvuga ati uyu umuntu ashaka kudosubira mu kuguru kwabaye batipe babiri. Iyo nkuru bariko baravuga bariyo. Jenny baza yuko les commentaires z'abantu nizo zihitamwo ninde abereye aha ninde atabereye aha, ariko ni isijyambere izo nanje ndazironka commentaires zirambira ati wewe two kugereranya na Oleg, wewe two kugereranya na Elipro, wewe two kugereranya nande, ariko izo zose ziramotiva ziramotiva kubera ko bajya n'abantu batanguye music imbere yanje. Batanguye music imbere yanje birashika nanje nkabari ico ndababona ko ndabakura ko ndabiga ko, ariko les jours yo gusubira mu kirenge cabo nuko bobo bazoba bihevye canke kwanza je umuntu nikorera ibintu byihariye. Sinovu nta namwe ndabona yuko les songs ziwanje zihuriye na songs za Oleg canke za Elipro, kuko ivyo Elipro aririmba nivyo je ndirimba biri different, nivyo Oleg aririmba nivyo je ndirimba biri different. So Jenny nabona undi muntu aririmba nkanje akurikiza amasije je nkoresha mu kuririmba nzona mubabwira kuko nzona mufana ya nzo mufana kuko nta ndabona hano urabona. Yego bishitse ukagenda muri shooting tuba gukoresha abantu benshi niki kintu cyambere kikugora imbere yo kugira ubaronke? Iyo ngiye muri shooting zanje zikenera abantu benshi. Kugira ndonke abantu benshi bajya bose abadanseri canke bajya abandi baba abadanseri abakobwa kuko ko haba harimo abantu muri video barenga 30. Kwanza abakobwa sinibaza ko nobabura. Abakobwa sinobabura. Abakobwa bamabariho bamabari libre umwanya wose, ariko rero ikibazo duhura naco nuko ikintu mura naco cyane kingora cyane na abadanseri. Abadanseri nibo bakuze kungora cyane kuko
baravurugana umwe usanga afise ibi mu mutwe undi afise ibiso ariko byose ni kuraba kungene ndabiyegereza nkabereka ko ndi umuvandimwe nkabereka yuko nanje ivyo nkora nabo bashobora kubikora bakumva uburemere bwavyo ariko kugira ndabaronke n'ubundi ni kubera kumba nabarishe bro kuko burya bavuga ati mu Giswahili mkono mtupu wa ulambwe kugira ndabaronke ni makambe nabarishe so nubwo ntabariha amafaranga menshi y'umurengera ariko barumva ati tugiye gukorana n'umusaza adufata neza akaja mu kanyuma reka ndagushimira hanyuma usaba ndazi ko hari aba diaspora benshi baba bakwifuza ariko batazi FABBY TOZZY bamukura hehe ubabwire social media zawe zose bagende kugukura hama bakwandikira bagufashe ko turazi hari abantu baba bakeneye gusupportinga ari imvyo Burundi abadusupportinga ni benshi ariko simaka aba diaspora reka simaka aba diaspora yo badusupporting aba diaspora gusa turakenera views zabo nawenye so kubambonye bushasha kubatari bamenyereye banyumva batarambona kwanza novuga yuko benshi hari abantu benshi bazi indirimbo zanje batanzi batarambona na face je ndamaze kurira moto y'umumotari ariko aravuza indirimbo yiwanje agenda aranayiririmba ambwira ati uyu mutipe ndamwemera cyane arakaze kandi yampetse muri moto kugeza aho nshikana aho nshitse atanzi haciye nk'iminsi 2 niho yagarutse ambwira kumbe wa munsi natwara yari wewe so chanza gusanga rero harageze aho nja kumugaragaro abantu batangure kumbona bamenye nuwo ndiwe bamenye ubuzima bwanje byinshi kuri jewe so nsabe kwanza aba diaspora nsabe n'abafan ndabasabire hamwe mwese FABBY TOZZY numuririmvyi avuka mu ntara Rumonge amazina y'ukuri nitwa Nimbabazi Fabrice Facebook page yanje yitwa FABBY TOZZY YouTube ni FABBY TOZZY Instagram ni FABBY TOZZY official Twitter ni FABBY TOZZY murashobora kunkurikirana kuja ku mbuga zanje mukanyandikira comment zitandukanye mukagira subscribe like share ariko kandi cyane gose nshaka comment ndanabibutsa yuko shaka comment z'ibitutsi sinashoboye ndashaka yuko uze gushaka comment kuri za foto tuza kubereka ziwiye si ubona yuko hari ikintu nakoze kitameze neza comment y'igitutsi ndayikeneye nimba wumva hari gihe umuntu aba yumva ati je umuntu no mubyino mutuka urututsi je numva afite arabibona yuko atonshikira basafuma anteri coffee kandi hari abandi bavuga ati nako dushaka gusifira ni kubera ko urabona umuririmbyi yamenyereye bamubwira bro urashoboye wowe urwa mbere umunsi yahuye n'umuntu yamuteye igitutsi man azogira kanabiheba atamukuye amaraso azogira kanabiheba ariko je ndakunda cyane comment cyane z'abantu ziri negative izo comment ziri negative ziranyigisha zimvana zinshikana zirana nkomeza mu mutima zigatuma mbandanya gukora ico ndiko ndakora zigatuma menya yuko neza yuko hari abantu bahejeje ishavu rya urabona umuntu adagututse man mugihe umuntu agufitiye ishavu ntagutuke agumana ishavu mugihe umuntu agufitiye ishavu ntagukubite agumana ishavu jewe nabifuza kunkubita tuzuduhure ndagomba comment ziri negative cyane ndagushimiye cyane murakoze yese kunzi bacuro TV wananye mukanda subscribe na comment kuzo turabazana amakuru meshe atandukanye kuri mikoro mwari kumwe na Jasmine Masamba minyuma ya kamera ni Tjose turabakunda cyane.